lava I lava pionga pa ia. Se e pitala I mai a oina I mātou tu samara upu. Ia alua upu male mana male whaunga mai a te oe. E mātou māmalama I me umoro tupu nei te min lalangi. A wana oe a vai te whamalama ina me alo tupu lalangi te min nei. Ia e lopo I e whasosani mai le kālesia. Ia foi I ulevi ingola u fi ono Yesu o mātou para au tu e. Everybody says. Ala tola mai laro. Atalo watu I le pa ia maulunga o tato e kālesia. Senga o whapea inga ma tu ina ma whalitua ma tausi. Ma te foi au talbou. Te min lea la fionga le atua o la e sisina mai moa iai. Mai o la whapea na tato amata o no tato teimi whatulanga ina. Ile tusi al whalinga le la amata mai ai la autolo moe tato tu se whalinga la tato le amata mai tau momua. Au la skipa tu tau pe wha. Ina ua wala au mai le leo mai le langi a Ioane. Sa ia lunga nei na e mata ia I meo la tupu la langi. O na nga e lo Ioane nga I le langi. Ia mai o le ata le la mata ia. Le venga le nganga o Ioane Baptiso. Pa mata le langi. Si lalo mata mai. Ia se I tau mwhai atu le ata le. Se o la vai na vai talaino mo whailonga. O le tusta ai le ue le atua. Awa le venga o Ioane le langi. Na vai ai Ioane no whali. O mea umana e lo I el tuspaia. Nim tau pe wha. Le sa tatu kawaina la sarente nei. Ai era le mea nau whai atu nau e lava le kālesia I la to vai ai. O le tusi ta ai e fitu le wha mau whailonga na ue le atua. O le tusi na ai e tulimita ia I le aso taero nei. O le la te tala na ala I e le pokalamea le atua. Mo oe maa u temi nei la langi le tau te iai. Sisira mai le la whapena le tale natu. Ua mawai atu ia mea. Ono oiloa atu lea. Whauta o le whaitotoa ua noi le langi. O lua I leo fo ina o whalongo ai e pei o le pū o na tautara mai a tau. O whapea mai, ina sauia I lunga nei, o te whaali atua I a te oe mea e tusa o na tutupu a muli. E tēnā beto.
le kusai. Tia yoane na wa mai a tia Yeshua. Pai tala kusai le muli au le. Pai longa la kusai mua. Tolo kono bai. Fai longa lo lua. Ama fai longa lo lua tu si le wasala. So kono le o te ai. Mo de pelo. Tawa. Mama vai no luto. So falulu.
mungu lang lady to pizza o file mungu langi te mi le fa mo fa longo fitu ya leo to sila mai sei fa mama tu lai lunga i tato ielea po fea o iai tu sila falinga ielea o le te mile le karesia te mile fengalo so fanu papai so fanu mumu so fanu luri lea no vinga il pilota le no ma ia le atalel de tao le io e tato il pilota le atalel so fanu papai so fanu mumu so fanu luri so fanu e la no sama por tao le peo le atalel o le tai por fenga malo le la tula i mai e tai e tangata le antikeriso pe tamal fe upoe ora o ira i fitu tau sangal fenga malo le e tula i mai na wo maltala mai le famo fai longo tusi sa ue le tua o le la o mama malei o tato lo lang le o mama malei tusi nga Olha, tu lá mas foi a malo pule te malo olha. O malo le tawa. O mo fa mai misa. O leonge. Tele tanta la fioti ai tanta o fioti mo seoli. O bela la e tolu la e toe. Tasi lua tolu fa. Sofonua la fa. Lima ono fitu. O le lima la e tau mai a tātou. Toto tangata la o whioti i pilota lea. Pilota atoa lea. La o whātai le langi. La o tau anau lea tua tau i mai tau i sui mai loa i la langi. A la o whai e lea tua o sai. Toi titi o mai o tau usola e o mai la lo. O no tau i ro lea lea i te malo lea ma lana malo. La o fa pele ai mawe la to ofu e mfata tali mai tai me tawi ai e la malo le tu lai mai e le o lo mai malo la lang e si fa nga malo mulmuli le ta la empire o le fa nga malo mulmuli le tu lai mai pule la lang e te malo le antikeriso ya mai o le me ato ale i pa mo fai longa la fitu tau sanga le umir fenga marole fitu tau sanga na fitu tau sanga tu e le tu pure le awale fa pupu le tua e le se ora ma tutto il pilota le la fa per la ona tinga ine la che siano ai mai sa che siano le oile si tianga o ele che siano le si tianga pilota le tua tinga ina ya tangata fai tangata le ta fai e alu si tianga bueno ta fai e alu si tianga ai le alu si tianga il pilota le tua tinga ina irava pilota le ridea e la istangata sidi wele pe vono sidi au ya peri fa pe fian fa maunia se venga malo tu lai mai te o mato mau la tamua o povo ai le tu lai mai venga malo sa le mama mai foi mai peri le la vai do tu ya te e le vola la tau tu ya o la peri e fa maunia fa tangata le o fa tangata le o miti de Nebuchadnezzar al miti le la miti venga tu ai ai o mai vai fa tangata venga fu ma mai lo peri fa maunia fa tangata le la miti de Nebuchadnezzar fa longola le miti de Nebuchadnezzar la fa matala ya o tu ai ti le miti ai la fa matala ino le miti fa to sulono le taniero lua o le fale pole na o le amato tau ina tu foi le tupu lo na winga le tupu e o le tupu
Awa foi na mai ia te oe le tua o le langi, le malo, ma le malosi, ma le mamalu, ma le viinga. Wana watu foi ia te oe mea uma e mawai tangata ma manu o le vao, ma manu felelei, ua tui na atu ia mea uma I lau pule. O le ulu auro o oe lava lea, o mawai atu oe, o na tu leo le tasi malo e le tusa ma oe, ma le tasi o lo na tolu foi o malo. Tolu o malo. O le apa me mea lea. Apa mea. E pule foi lea I le lalolangi uma. Pule lalolangi uma. O lona fa foi o malo e malosi e pei o le ua mea. E ua mea. A wae nuti lili matu I momomo mea uma I le ua mea. E pei o le ua mea o na tu I momomo o ia mea uma. E whapea lea malo na nuti lili matu I momomo. E vai na foi le malo. A wana e sila fia tapu vai ma tamatama I vai ua mea isi mea. Whangata al whātu, tosu iwa. O le ulu, o le auro. O le whatawhata, o le siriva. O le tino lea, ma le sunu atiti. Mo le brass, o le ale, o le clay. Ma ona vai ua mea. Toe rei leo, tamatama I vai rai sifuru. No winga lai, le lai ti tiro il whatangata, sei tu mai lava le ata il whatangata whamanmol. The wise men, the conjurers, the magic practicing priests, and the astrologers themselves are unable to show to the king. However, there exists a God in the heavens who is a revealer of secrets, and he has made known to King Nebuchadnezzar what is to occur in the final part of the days. You, O king, happen to be beholding, and look, a certain immense image. That image, which was large, and the brightness of which was extraordinary, was standing in front of you, and its appearance was dreadful. As regards that image, its head was of good gold, its breasts and its arms were of silver, its belly and its thighs were of copper, its legs were of iron, its feet were partly of iron and partly of molded clay. You kept on looking until a stone was cut out, not by hands, and it struck the image on its feet of iron and of molded clay, and crushed them. At that time the iron, the molded clay, the copper, the silver, and the gold were all together crushed, and became like the chaff from the summer threshing floor, and the wind carried them away, so that no trace at all was found of them. And as for the stone that struck the image, it became a large mountain, and filled the whole earth. This is the dream, and its interpretation we shall say before the king. You, O king, the king of kings, you to whom the God of heaven has given the kingdom, the might, and the strength and the dignity, and into whose hand he has given, wherever the sons of mankind are dwelling, the beasts of the field and the winged creatures of the heavens, and whom he has made ruler over all of them, you yourself are the head of gold. And after you there will rise another kingdom inferior to you.
another kingdom, a third one of copper, that will rule over the whole earth. Marathon. The Persian king Darius, annoyed by the notion of Greek freedom, has come to Greece to bring us to heel. He makes landfall at the field of Marathon with an invading force which outnumbers the Greek defenders 3-1. And so at dawn, the hopeless Athenians do the unthinkable. They attack. They attack the weary Persians as they disembark their ships on shaky legs after a month at sea. They attack before they can establish their war camp and supply their soldiers. And who is the architect of this mad strategy? A little-known Athenian soldier. His men call him Themistocles. He gives the Persians a taste of Athenian shock combat. And as for the fourth kingdom, it will prove to be strong like iron. Mata mai a Babilonia, se o mai a me time Persia, o sole mai Eleni, so ele Roma. To tasi la fai ngamalo la fai tau atu fai upo fasu fai tau. To lui fa fasu. Olona fa fo yo malo e malo si a pe o le ua mea. A wai nuti lili matu momomo mea uma i le ua mea. E pe o le ua mea o na tu momomo o ia mea uma. E fa pea le malo na nuti lii matui momomo. Le langa tai nei la langi a Roma. Le fo langa tai e sa o Yesu teimi Roma. A o la e tupu e Roma. Teimi la nei o le ai se fai ngā malo e tu e pu le la langi. Pa o le mea la e avea le fai ngā malo li ue no po le United Nations. E fa malu malu nunga o nuu mataitas. A e pu le ala tunu i e le tunu. Pu le a Samoa e a Samoa. E pule foi nusila e to e pule mai se tunu i a latou. Ai to e tasi la ngā malo le fa mai tala tu spaia. E tu e le tu e pule ta tu la langi. La fai so mai e fai pula fatas fai tau. E vai na fo i le malo. A wana e si la fia tapu vai matamata mai vai o mea isi mea. A o isi mea o mea a le fai po mea. Ai peitai. E iai lava ia te ia le malosi o le ua mea. A wana e si la fia le ua mea, ua filongia ma le o mea e fai maipu. E lava le ua mea, mai e per malosi o ua mea i malo lea. To e paura leo fai ngā malo lea to toe. Fetau i lei ma le ata o le solfanua le nunga. O le malo lea, fa mai e fai tau mai fai ngā malo. O tamata mai vai foi o ua mea isi mea. A o mea isi mea. E whapea lava le malo. E malo si nisi mea, e vai nisi mea. Na e sila fia le ua mea, ua fefiloi ma le o mea, a le whai ipu. E whapea foi o na filongia o i lantou. Ma le whanaua tangata. A i lantou te le pipi i le tasi. E peoli. Tau whalango mai ewa mai whewhiloi whātasi whanau o tangata. A mo mea nganga le anga isi mea. Mea ngā e ngā marosi. O le whainga maro e pūle e rangti keriso. E ima evil spirit e iai. Whainga maro lea. Whainga maro muli la le e tūlai mai e pūle la to la langi.
La la tua e mo ira ma le taua. Tere tangata matitiva, tere tangata oti. Awa o ai al whenga maro e te e ala tō, e whasi mo al whenga maro lea. Po Amerika, po Saina, po ai. E le se maro e tu maro le to se furu i atunu. Se furu tamta mai bae. Fa mai e maro, si maro e vai si maro, a ora tu fatas. Maro si no lea. O ira al fa mauninga al maro le tu lai mai. Puleta tu la lang. Fitu tau sanga a leo fai lo mai ele tu na fitu tau sanga tu lai ai. Lo domingo voi la tu la lang. E tau te pisa fua ai me la lang e le wo seki la lang e tu lai me maro le. E fa be voi la Samoa. E le ma fai ta to na te. E ui e foi ta to fai na maro le. A ol te me tu lai me maro le. Le sta ko me fai ai. O mai a kamai e pulea la lang. A kung uma la lang e pulea whenga maro lea. E whiku kau sanga a le kai e le maro. O la ti keriso. O le ka maro e ka ngaka le tiku a ke mungi le tiku. E le fia ia Yesu. A la maro si fo nga. Lo ia ima fefiro ia ka ngaka ke mungi. O le ala o fide mulka ko la langi pe foli mai nga alfa ka ko fa sanga i male malfa mai a un e fa vele a o ku alfa mai le e ku lai me ka maro le ala o ka mai a ka ko ku sfa ia ele yo mai fe ka ke le ko ko ku ya ko o me le yo mai ai wi le o ka o kwa ya ke o me o mai e fai mai ke mingi le ka wa palai mai mo passport mo meu o address mo kusinga ingoa ka di masukala o se kinga umor sa ngor ka maro le ka seki wa mai se sal ka maro le o le lua fe lu fulima a vese mo ATM le ko ese castle society le ko fa ngwa kupe o la fa ngwa me ka cryptocurrency o me o mangei o ka penganga ka maro le malong kule mai Mulang fai ngā malo. Ka ko la langi le la ia la sui a koa. O mea ka ko masangi ai o sui a koa. E le mwhai koe whakawaku, le mwhai koe whakau mai. Le pelkemingi ai fi whakawai alu whakau kai mo le ai. O le a whai longa o mga ka whai umamo meo o pe mika. E wakura o pe mika e whakau koe au mea, whakau mea o karo whakau koe au whakuanga. E le ai ka mai ki ko e pe ko mai ki ra ku mo le mare ngal se mo le mar ka mai ki mo kusi ya su se ka si ka la e le ko mo ka mai ki va bela kai ka ulanga e pia o la ai senge uma la ko a wa control uma e Mafoe ai ka le ko e ska ka fa ka waku le ska ka ko fa ka mai a fai tau whakoanga e le mwhainga alu whakaura whakoanga se ronga e le senge oe. O ngei mea umara o ka kola rangi, o ka penganga umar kula i mea ka maro le. Pelang o whai aku, lea ngofo le porkarame le kua le karesia. Ngā le karesia e mamara mai la rangi ngei. E le mamara mai ka kala rangi. Ko kere ka kala rangi pongi saa porkarame lea. A oe ke siango. Ngai o lima programe. Ngai a oe programe le kua. Paki ra ia mai whafkai le kua. You are more advanced than any person in the world. Kua mamao kere mea ke o ye o ngai mamao le mea whasingo mai le kua ia oe. Pa mai kala la Apostle Paulo. E ime lo loko le akua. Nga o le anganga o le akua. Nga ke whai loa mai. E nga ke whai loa i le loa rofa i le akua. A whai oe ke loa akua e whai loa akua le akua i haoe. E ale longa nganga pa ia. So o le mele, e ola mai manga whawhai. O le e salka maa loa. Pūlea le kola langi.
Ke lo po ya malo fa nga paro ka sang fo. A ri nga pule a Samoa. Ai ele fa nga malo ka laku o fa nga malo Samoa pule la lang. Ke lo po fe kulai mai ai. Ala ka mi kulai mai ai. Ai poko. Ola o moleli. Awa ke pole fuai me ia kupula lang ia mele. Ave lo wola mo Yesu. Fia o ia Yesu. Fai me mga o ile kua. Awal ko fai me ke mga o ai. Mga o ai skaka. Fai o me mga o ile kua. Amele. Kawa uskai ile kua. Awa lewo kam fai a fasi o kuia o me ia o mai. Me ia kere o mai kakora langi ke mingi. Me foi lengo fakule kua ke fia Samoa se kaule kale sia me ia ngai mai. Ya va fikai de kua kali de kua kalo. La se marosi o ia kam fai a lo puia li ia kua kua kale sia. Ia e loa me ia ngai mai. E lenka mai me ia ngai mai mo kako. Ai sidi akule ngai mai Yesu. E ave o e vangi mungipo amele. E lo le pu mo la au mai le kua kako e kua i pea. Fekaria ile vale sa u amele. O ma kua la vol kai mi sa wis ma lo peri kalo fa ya peri. Fa ma u ile kua ni ya wa. Sa u peri la u fa Samoa, la u fa Samoa. Alu al si mai kai lo se va kaul palmia. Il nga kai mi. E il parangi de la u e lo lumar fa lo malo. Fa mai le palmia Samoa e la kai mi. O nga parangi fa o sa peloko. Le yangi privatization, le yangi me o fakau. Ala me la o maliu peri la wa langi nga maliu luafe. Maliu fa fo sei mai len konga. La me le o e ka ko Samoa. Le o fakau telefon. Fakau uma me ko ya kiki me e ka o firmaro. A le o privatize uma me. O me ia nga fa longo ia i karinga. Mo fa ko le peri, o la chance o Samoa ngai mo mea. Fa mai peri ka u ye lo le la kala Samoa New Zealand. O New Zealand le test mai mea. No winga uma lo test New Zealand solo mo ko. Fa ko la chance o Samoa mai le chance. E ui o mai le langi ako. The only chance o Samoa kuai fa kuai ngoko. Ia tilei le o kongu, awa nge maweo. Ia whakua kuaio ngā o kongu marole pulera lang. Pau ngā ka kua whangoa. Awa e whafonga mai, e le haisea whangoa Samoa. A moso wa whangoa, a le lafi runga le maua. Ia mak, e li ngā makua e ngā me ai skere. Awa wai e le mwhenga koe sau le maua whakawa kusau me ai whalainga. E kukai au me ai o le maua mai ora e ara le maua. Ai ke ora foi e whapapau le maua. I arke mi ke o ki ai. O i leka ngua oe, ka ngua oe. Ai manga ia, ka pena Yesu ka ria le loko. A sauro le wala aua loa. A ngā wa whai loa aku po ka me le kua. O lava foi ngā laua ngai kai au loa ai. Ka kukurai. E toi a fio mai Yesu i au. E ave lan whanau tatou su man pesen la. La na whanau. Ia o sau morona fia Jesus is coming. Jesus is coming from heaven.
ia la lei la eva vai e tolu fitu tau sanga le po amera tuai si alo sawo tu loa ai au e fitu sanga o bena la o ia o fitu sanga a fai te le uia ia o te poli alo ia tu ai pe rangi mera tuai te tu a fa manuia la fa la fa manuia o tangata e tapene la to i mea loa ngai mai o me o mo na e fonga ina mai la tu por matula lang ya mato sauni ai ya mato mo me a we sauni mo mato sai me o la nei ma la lang nei le a mo mato pa tai te la o mato sauni e te fio mai ya mato e tu e fio mai e fio mai la tu mato e mato ia ne me o ia la o fio lo mo la no le langi mo mato fio mai la mato tu ave mato o vece mato mande la langi le tu mau e foi linga ia to e fa manu ia o kalesia lo so pa Yesu o mato para o to ele for sha 1 2 3